Makadunyiswe uJesu Kristo. Le video ngiyiqopha kungumhla ka-28 August 2025. Umkhosi ka-Augustine Ocwebileyo waseHippo enhla ne-Afrika. Ake sizwe ubuhlakani bakhe, ngeke ngibushumayele ngabo, ngizobusho bunjalo nje ngesiNgisi, ngibutolike ngesiZulu, uzoyicaphunela. The world is a book, and those who do not travel read only one page. Mhlaba ufana nencwadi, ohlala engahambi ufunda ikhasi elilodwa. Faith is to believe what you do not see. The reward of this faith is to see what you believe. Ukholo ukukholwa lokho ongakubonanga. Umvuzo walokho kukholwa ukubona lokho okukholwayo. You have made us for yourself, O Lord, and our hearts are restless until they rest in you. Senziwele wena noma usenzele wena Thixo. Inhliziyo zethu azinakuphumula kuze kube siphumula kuwe. The measure of love is to love without measure. Skali sothando ukuthanda ungakali. Hope has two beautiful daughters. Their names are anger and courage. Anger at the way things are and courage to change them. Themba linamadodakazi amabili. Amagama awo ukudinwa nesibindi. Ukudinwa ukuthi izinto zinje nesibindi sokuzishintsha. In essentials, unity. In non-essentials, liberty. In all things, charity. Ey'ntweni ey'swelekile masibe munye. Kuyingasalekile yilowo nalowo makakhululeke enze njengokubona kwakhe. Kodwa kuzo zonke izinto masiphathane ngothando. What you are is God's gift to you. What you become is your gift to God. Lokho ikona isipho uThixo akuphe sona. Lokho wena ozenza ube khona isipho sakho osipha uThixo. It was pride that changed angels into devils. It is humility that makes people as angels. Ukuzithwala okwashintsha iy'ngelosi zaba madimoni. Ukuzithoba okungasenza thina bantu sifane nezingelosi. Do you wish to be great? Then begin by being. Funa ukuba mkhulu? Qala nje ube wena. He who is well prepared has half won the battle. Ozilungiselele kahle useyinqobile ingxenye yempi noma yomsebenzi. God loves each one of us as if there were only one of us. Thixo usithanda thanda yilona lo wethu kungathi uyena yedwa amthandayo. I do not seek to understand in order to believe, but I believe in order to understand. Angifuni ukuqonda ngaphambi kuba ngikholwe, kodwa ngikholwa ukuze ngiqonde. A Christian should be an hallelujah from head to foot. Kristo kumele abe indumiso kuThixo kusuka ekhanda kuya ezinyaweni. There is no remedy for love but to love more. Ayikho into engalapha isifo sokuthanda ngaphandle kokuthanda kakhulu. The mind is not a vessel to be filled, but a fire to be kindled. Ngqondo yomuntu akusona isitshe ekumele sigcwaliswe, kodwa ingumlilo okumele ukhwezelwe. I have learned to hold all things temporal lightly. Zonke izinto ezidlulayo angiyibeki enhliziyweni. Nothing is so powerful as love. Nothing is so beneficial as love. But to love is to be vulnerable. Ayikho into enamandla njengothando. Ayikho into esizayo njengothando. Kodwa mawuthanda ungalimala noma yinini. Seek not to understand that you may believe, but believe that you may understand. Sesiye sayisho ibekwe ngenye indlela. Ungafuni ukuqonda ukuze ukholwe, kodwa kholwa ukuze uqonde. Pray as though everything depended on God. Work as though everything depended on you. Thandaza engathi konke kuncike kuThixo. Bese usebenza engathi konke kuncike kuwena. Every saint has a past and every sinner has a future. Wonke umuntu ongcwele namuhla khona la iphuma khona. Nomuntu osisoni namhlanje khona la eyakhona. The truth is like a lion. You don't have to defend it. Let it loose. It will defend itself. Qiniso lifana nengonyama ibhubesi. Alidingi ukuthi livikelwe nguwe. Lidedele nje lizozivikela lona. Knowledge of the truth does not always come through study. Ukwazi iqiniso akuveli ngezincwadi. The mind is a poor thing when the heart is not in it. Qondo mayiyodwa mpofu uma inhliziyo ingekho kuyona. A man is what he loves, or a human being is what they love. Umuntu uyilokho akuthandayo. On the little things, think big. On the big things, think small. Ntweni eyincane cabanga kakhulu. Ntweni eyinkulu ucabange kancane. If you believe what you like in the gospel and reject what you don't like, it is not the gospel you believe, but yourself. Uma ukholwa lokho okuthanda kuphela emavangelini, ukhahlele ongakuthandi, akulona ivangeli okholwa kulo. Uzikholelwa kuwena nje bese ujika evangelini. Being deeply loved by someone gives you strength, while loving someone deeply gives you courage. Ukuthandwa omunye umuntu kukunika amandla, kodwa ukuthandwa omunye umuntu kukunika isibindi. The first step towards freedom is to recognize that we are in bondage or prison. Athi lokuqala eliye enkulelekweni ukuqonda ukuba siboshiwe. God does not insist that we succeed, but he does insist that we try. uNkulunkulu akagcizeleli kangaka ukuthi siphumelele, kodwa ugcizelela ukuba sizame. No one is a great thinker who does not believe in himself. Kekho umuntu oyingcithabuchopho noma ongaba ingcithabuchopho uma engakholelwa kuyena. Sin is punishment itself. Isono swiphu ngoqobo lwazo. The journey of 1,000 miles begins with a single step. Hambo lude luqala ngokucathula. Be who you are and be that well. Iba yilo uyena. Ube ingcweti kulokho. To err is human, to forgive is divine. Ukwenza amaphutha kungubuntu, ukuwaxolela kungubunkulunkulu. Faith is an oasis in the heart which will never be reached by the caravan of thinking. Ukholo kuyisife ehlane lenhliziyo esingeke saficwa noma satholakala ngokucabanga. Act as if what you do makes a difference, because it actually does. Yenza sengathi lokho okwenza kuyawudala umehluko, ngoba ngempela kuyawudala. All that we are is the result of what we have thought. Lokho esiyikona kuwumphumela wokuthi sicabanga kanjani. The true measure of our humanity is how we treat others. Masifuna ukubona ukuthi sinobuntu obungakanani, masibheke ukuthi abanye sibaphatha kanjani. He who sings prays twice. Oculayo uthandaza kabili. To be a Christian is to be a firebrand in the world. Kuba umKristo ukuba, ngithini, njengomalema emhlabeni. Themba ukuthi niyangizwa. To love someone is to see the face of God. Thanda omunye umuntu ukuthanda ukubona ubuso bukaNkulunkulu. What does your heart desire? Seek it earnestly and you shall find it. Inhliziyo yakho ifisani? Kufune lokho, uzogcina ukutholile. Let have I loved you. Sorry, late have I loved you. Oh Lord, late have I loved you. Nkosi, ngikuthande kamva, kodwa ke sengiyakuthanda. He who has God has everything, and he who has everything but God has nothing. Umuntu onoThixo unako konke, kodwa onako konke engenawo uThixo kanalutho. Let us leave a little room for reflection in our lives, for silence. Let us look within ourselves and see if there is some delightful hidden place inside where we can be free of noise and argument. Let us hear the word of God in stillness, and perhaps we'll then come to understand it. Ake sizindle, ke sibe nokuthula, ke sifune enhliziyweni zethu ikhona yini indawo engenamsindo nakuxabana. Sizwe izwi likaThixo ekuthuleni, mhlambe sizokwazi ukuliqonda. If God is, why is there evil? Some ask. And I answer, but if God is not, why is there good? Uma uThixo ekhona, kungani kunobubi obungaka ezweni? Kubuza aba. Mina ngiphendula ukuthi uma uThixo engekho, kungani kunobuhle obungaka obukhona ezweni? The Holy Scriptures are our letters from home. Imibhalo engcwele iyincwadi eyiphuma ekhaya. It is no advantage to be near the light if the eyes are closed. Kusizani ukuba sekuduze nokukhanya uma amehlo ethu evaliwe? Remember this. When people choose to withdraw far from fire, the fire continues to give warmth, but they grow cold. When the people choose to withdraw far from light, the light continues to be bright in itself, but they are in darkness. This is also the case when people withdraw from God. Khumbula lokhu: uma abantu besuka eziko, umlilo uyaqhubeka ufudumeze, kodwa bona bagodole. Uma abantu bekhetha ukusuka ekukhanyeni, ukukhanya kuyaqhubeka kukhazimule, kodwa bona bahlala emnyameni. Kuba njalo kumuntu ozisusa kuThixo. What does love look like? It has the hands to help others. It has the feet to hasten to help the poor and the needy. It has eyes to see misery and want. It has ears to hear the sighs and sorrows of people. This is what love looks like. Thando lubeka luniyini? Luyizandla egijimalayo kuyosiza abanye. Luyizinyawo ezigijimelayo ukuya kwabampofu nabadingayo. Lingamehla ashesha abuye ukuxobiseka nokudinga. Liyizindlebe ezizwayo ukugquma nosizi lwabantu. Uthando-ke lolo olubonakala kanjalo. The greatest kindness one can render to anyone is leading them to truth. Into enhle ongayenzela umuntu ukuba umholele eqinisweni. If God seems slow in responding, it is because he is preparing a better gift. God will never deny us. God withholds what we are not yet ready for. God wants us to have these greatest gifts. So pray always and do not lose heart. UNkulunkulu ngathi akaphenduli ingoba ukulungiselela isipho esingcono. uNkulunkulu asoze asincisha. Ukuthi nje ubamba izinto esingakalungeli ukuzamukela. Ufuna sibe nezipho zakhe ezinhle. Ngamafuphi, thandaza ungalahli ithemba. What is a Christian? It is a mind through which Christ thinks, a heart through which Christ loves, a voice through which Christ speaks, and a hand through which Christ helps. Kuyini umKristu? Kuyingqondo uNkulunkulu acabanga ngayo, kuyinhliziyo uKristu athanda ngayo, kuyilizwi uKristu akhuluma ngayo, kuyisandla uKristu asiza ngayo. To fall in love with God is the greatest romance. To seek Him the greatest adventure. To find Him the greatest human achievement. Kuba noma ukuthanda uNkulunkulu, jolo mnandi. Ukumfuna zingela okuhle noma okukhulu, ukumthola ukunqoba okukhulu kakhulu. Take care of your body as if you were going to live forever, and take care of your soul as if you were going to die tomorrow. Nakekela umzimba wakho engathi uyophila kuwona engunaphakade. Nakekela umphefumulo wakho kungathi uzofa kusasa. Unxusela u-Augustine ocwebileyo, anibusisa nivikele uNkulunkulu Somandla, uyise benendodana nomoya ocwebileyo. Awu, amen.